Bore da. Bore da, croeso cynnes iawn I chi gyd yma. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi. Croeso arbennig I ymwelwyr wedi dod o bellafoedd I ymuno fo ni. Da ni yn hyfryd, mae hi yn hyfryd eich cael chi yma yn addoli hefo ni. Croeso I chi sydd ymuno â ni ar gyswllt i'r we hefyd. Gobeithio y bydd pob peth yn dod drosodd yn glir. Croeso arbennig I y criw sydd yn gweithio hefo'r myfyrwyr. Da ni'n gobeithio bod nhw'n gallu dallt cyfieithu, a diolch fawr iawn I Debs am gyfieithu. Rhowch fawd I fyny os da chi'n gallu dallt. Arbennig. Da ni'n mynd I gael gair hefo y myfyrwyr yn cael ei arwain gan Elin yn nes ymlaen. Da ni'n edrych ymlaen I gael clywed am y gwaith, pam da chi yma, ac I gael gweddio yn nes ymlaen. Rwan ta, mae'r cyhoeddiadau I fyny tu cefn I mi. Os newch chi gofio astudiaeth enno am 6, cyfarfod aelodau am 8 am Zoom, ac os da chi'n cofio'r e-bost nes I anfon allan, y pethau ni eisiau chi weddio meddwl amdano fo flaen llaw ydy, a ni'n mynd I ddeud trysorydd, ysgrifennydd, trysorydd Penny Gamp, ysgrifennydd, so chi'n gallu gweddio pwy I wenwebu fel ysgrifennydd, a hefyd unrhyw weithgareddau I rannu'r efengil rhwng rwan a dolyg, a wedyn gan I gyfle I drafod heini nos Fercher. Nos Wener, clwbiau fel arfer, a bore dy Sul nesa, blant, fydd hi'n hanner tymor, felly dim ysgol... Mae'n dda bod chi wedi dweud ie yn fanna, nid ie pan nes I dweud dim ysgol Sul. Dim ysgol Sul, ond mi fydd gennym ni wasanaeth yma am hanner awr 10 efo Emyr James Caerdydd yn dod I wasanaethu edrych ymlaen yn arw ar gyfer hynny. Da ni'n mynd I fod yn moli Duw heddiw, yn meddwl am pa mor rhyfeddol ydy'r Duw sydd yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân, a sut mae'r ysbryd glân yn benodol wrth fod yn I bobl yn dod ar hyn mae Iesu Grist wedi wneud yn fyw I ni sydd yn credu. Ac mae'n emyn cyntaf ni yn mynd I fod yn sôn am y gobaith sydd yna oherwydd be mae Iesu Grist wedi wneud ar y groes. Fy unig gobaith mewn bywyd am arwolaeth yn mod I trwy ffydd yn eiddo i'r arglwydd Iesu. Felly, da ni am gannu yr emyn yma sydd yn un newydd, ond gobeithio bydd hi'n fendith I ni ac yna ar ôl yr emyn os daw y plant ymlaen a gai sgwrs bach efo nhw. Ond cyn hynny gyd, dwch I ni weddio. O arglwydd Dduw, da ni diolch I ti am gael dod fel hyn at yn gilydd bore yma. I gannu clod I ti, I wrando ar y Beibl dy air di, ac I gael yn atgoffa pa mor wych, pa mor ardderchog ydy'n gwaredwr ni Iesu Grist. Da ni'n gofyn felly y byddi di trwy dysbryd glân yn helpu ni I fod â chalona a meddylia agorad I ti ddylanwadu yna ni. I ti'n cysuro ni, I ti ennyn y mawl yna da ni'n ddymuno I roi I ti sydd yn heiddi pob clod. Felly ni di ddod yn agos trwy gyfrwng y gwasanaeth ac yn yr ysgol Sul i'n bendithio ni. Os gweli di fod yn dda, maddau ni bob pechod, bob bai, bob anghyfiawnder wrth I ni gyflwyno yn hunin ar amser yma I gyd I ti, yn enw ac yn heiddiant ti'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Felly, dwch I ni gannu pa obaith sydd I ni drwy'n hoes. Trio cofio be oedd enw'r gan yma'n Saesneg. Christ our hope in life and death. Ydy'r don? Ie. Pa obaith sydd I ni drwy'n hoes, dim ond Crist a'i groes. Beth yw ein hunig hyder mawr, eiddo ef yw'n henaid nawr. Pwy ddeil ein dyddiau yn ei law, beth ddaw heb law pan ddwed y gair, a beth a'n ceidw i'r dydd a ddaw, gwir gariad Crist, ef yw ein craig. Dwch ni godi I ganu. Amen.
Iawn, da chi eisiau dod i stan y blaen, blant? Ie. O, diolch Steph. Ie, diolch Steph. Watchwch chi, mae yna fwy o gadeiriau ar y ffordd. Mi eisiau chi boeni. Mae Steph di mynd i'n ôl chydig y bach honnag. Da chi gyd yn iawn bore yma? Arbennig, da iawn. Wel, da chi'n gwybod fel dwi yn licio gofyn be da chi'n licio a be di'ch hoff beth gwahanol chi? Wel, diolch Steph. Mae gennau gwestiwn tebyg bore yma. Dwi eisiau i chi ddeitha fi be di'ch hoff ffrwyth chi. Iawn? Hoff ffrwyth. Lleici. Afal. Da. Daniel? Grawnwyn. Cynan. O, melon dŵr. Posh. Anna? Mango. O, da ni'n exotic iawn yn Bangor bore yma. Llio? Raisins. Yeah. Nectarine. Yeah. Agoren. Iawn. Dewis amrywiol o ffrwythau yna. Be llwch chi ddeitha fi am ffrwythau? Be sydd yn dda am ffrwythau? Maen nhw'n rhoi maeth i ti, yn dyn, Daniel? Cadw chi'n iach. Ie, Elin? Be arall da elli di ddeud am ffrwyth? Ne, dwi'n gwybod, cwestiwn arall. Lle mae ffrwythau'n tyfu? Coed. Iawn. Dych chi eisiau cwis bach? Dwi'n mynd i ddangos lluniau coed i chi. A dwi eisiau chi ddeitha fi pa ffrwyth sy'n tyfu ar y coed na, iawn? A dych chi'n gwybod be? Mae o'n ofnadwy anodd trio ffeindio llun o goedan ffrwythau ar Google heb bod y ffrwyth arno fo. Felly, os na ni fynd ymlaen na fo, so dwi wedi gorfod cael llun y goedan yn y geia iddo fo beidio bod yn hawdd. Pa ffrwyth dych chi'n meddwl sy'n tyfu ar y goedan yna? Anna. O, ardderchog. Afal. Sori, o gan i'n digon o ffrwythau, ac o'n i'n gwybod beth ydych chi'n mynd i ddeud fel hoff ffrwyth, felly dwi wedi dod â esiampl afal cywir. Da iawn chi, blasus. Llun nesa. Pa ffrwyth dych chi'n meddwl sy'n tyfu ar y coed yna? Aran. Grawnwyn. Nes ti ddeud grawnwyn fel hoff ffrwyth? Na. Pwy nath ei grawnwyn? Daniel. Sleid nesa?
cywir, da iawn, neu y ffurf ydw i'n licio anyn nhw, fel o'r Llio'n dweud, raisins neu currants. Di hein yn cyfri fel ffrwytha? Na? ma nhw yn tu ni. Llawn maeth, iach. Dwi'n ei myny. Pam ydw i'n sôn am ffrwytha? Wel, mae gwybod pa goedan a wedyn pa ffrwyth sydd yn dod yn bwysig ydy. Achos os da chi'n plannu coedan fala, da chi'n disgwyl cael be ar y diwedd? Fela, os ydych chi yn plannu coedan grawnwyn, gwynwydden, da chi'n disgwyl cael grawnwyn. A wedyn, os da chi'n licio cyrryn sultanas neu raisins, ia. Felly mae yna gysylltiad rhwng y goedan a'r ffrwyth. Mae gen i gwestiwn anodd i chi wan. Pa ffrwyth da chi'n meddwl sy'n dod allan o ddisgyblion, o ffrindiau Iesu Grist? Mae hwnna'n gwestiwn anodd, dydy? Ia, dim afal, ond oedd ti'n ffrwyth rhywbeth. Dych chi eisiau fi ddangos o chi? Achos mae'r Beibl yn deud bod fel mae coedan i fod i ddod â ffrwyth, mae Cristnogion i fod i ddangos rhywbeth yn y byd, a mae'n cael ei ddisgrifio fel ffrwyth o ryw fath. Ni roed yr adnod i fyny. Mae'r adnod yn Galatiaid 5:22, ffrwyth yr ysbryd glân, y pethau sydd yn dangos i hynny'n allan y mywyd pobl sydd yn dilyn Iesu Grist. A dyma y ffrwyth yr ysbryd glân fel mae Beibl.net yn ei roed o. Dyma'r ffrwyth y mae'r ysbryd glân yn ei dyfu yn ein bywydau ni, disgyblion Iesu Grist, cariad, llawenydd. Be di llawenydd? Ni'n gwybod be di llawenydd? Ia, bod mae rhywbeth yna ni sy'n gwneud ni'n ofnadwy o hapus. Heddwch dofn, amynedd, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder a hunanreolaeth. Mae hynna lot o eiriau mawr, ond maen nhw'n disgrifio i ni sut ydym ni fod yn byw yng nghanol pobl, bod pobl i fod i weld y ffrwyth yma achos bod yr ysbryd glân yn gweithio yna ni. Mae'r ysbryd glân yn gwneud ni'n debycach i Iesu Grist ddydd ar ôl dydd. Ac felly, fel mae y coedan fala fod i ddangos yn y pen draw afal, mae Iesu Grist eisiau gweld y pethau yma yn dangos i hynny'n y mywyd pob Cristion. A trwy'r ysbryd glân, maen nhw'n tyfu. Felly wrth i ni dyfu fel Cristnogion, mae'r ysbryd glân yn dod â mwy a mwy o gariad yn bywydau ni. Mwy a mwy o lawenydd achos be mae Iesu Grist wedi wneud. Mwy a mwy o heddwch ar holl bethau eraill hefyd. Ond byddwn ni'n sôn mwy am yr ysbryd glân yn ystod gweddill y gwasanaeth. Ond cofiwch bod y Beibl yn disgrifio sut da ni fod i ddangos bod ni'n perthyn i Iesu Grist trwy ffrwyth yr ysbryd. Iawn? Diolch fawr iawn i chi am wrando mor dda. Sori bod gen i ddim ffrwythau i rannu fo chi. Sori. Iawn, na i weddio, a na ni ganu emyn a gewch chi fynd i'r ysgol Sul, iawn? Chwn ni weddio. O Dduw, da ni'n diolch i ti, achos bod chdi yn Dduw llawn cariad, dy fod ti wedi anfon dy fab Iesu Grist i'r byd, i'r groes, i'n hachub ni, ac yna bod yr ysbryd glân wedi gwneud hynny yn wir i bob un sydd yn credu ac yn edifarhau. Ac wedyn dy fod ti ysbryd glân yn gweithio i ddod â ffrwyth allan o'n bywydau ni. Da ni'n gofyn y byddi di yn gwneud hynny yn mywyd pob un o dy bobl di, fel bod y ffrwyth yma yn tyfu a bod o'n dod yn fwy ac yn fwy amlwg, a bod dy bresenoldeb di o ysbryd glân yn dod yn fwy ac yn fwy amlwg y mywyd dy bobl di mhob rhan o'r byd. Diolch i ti am ddelio hefo ni bod ni yn aml yn gwneud pethau na ddylia ni, a bod chdi trwy Iesu Grist wedi madda. Bendithia ni rwan wrth i ni barhau dyfoli di, wrth i ni ofyn hyn i gyd trwy Iesu Grist ein ceidwad. Amen. Dych chi eisiau mynd i ista? A nawn ni ganu yr emyn nesaf. Diolch i chi. A mae'r emyn nesaf yn sôn am Iesu Grist fel achubwr gwaredwr sydd wedi anfon i ysbryd glân ato ni. Yma un waredwr, Iesu Grist fab Duw,
Werthfawr o'i neu dad Meseia, sanctaidd yw, diolch o dad nefol am ddanfon Crist i'n byd, a gadael dysbryd glân i'n harwain ni o hyd. Wel, ym mhleser i wan, di cael gwahodd Elin, a'r dwi eisiau deud cyfeillion o Werddon, o'n bosib bod nhw'n dod o ar draws y byd, i ddod i fyny i rannu chydig bach am y gwaith maen nhw wedi bod rhan ohono fo, ac i rannu chydig bach o bwyntiau gweddi. Diolch, dwi'n mynd i reid hwn i chdi gyntaf, Melin, os dyna'n iawn? Oce. Wedyn, sgan i ddim cwestiynau wedyn, gei di ddeud beth ydych chi wedi bod yn neud, a wedyn sa'ch chi'n rhannu ac eith pawb i gyfle i rannu pwyntiau gweddi. Ie? Oce, briliant. Diolch i ti. Diolch yn fawr iawn. Wel, mae mor braf fod yn ôl yma bore yma, a mae ddyrnod braf hefyd. Doedd i ddim yn braf pam nathon ni ddod yma, ac o'n i'n drist achos o'n i'n dweud, mae yn rili neis yma. Mae'n rili prydferth, mae'n prydferthach. Dwi'n gwybod os dyn nhw'n clywed hynna. Ond felly, da ni wedi dod draw penwythnos yma i helpu fo Undeb Gristnogol Bangor, lle oedden nhw'n cael penwythnos efo'i gilydd. Felly oedden nhw'n mynd draw i Gaersalem ac yn aros ac yn cysgu ar lawr yn fanna. A nathon ni ddod draw i wneud astudiaethau Beibl efo nhw a wneud chydig o seminara efo nhw ac annog nhw yn eu cenhadaeth ar y campws yn y brifysgol. Felly fydda ni'n dod yn ôl hefyd yn mis Chwefror i wneud i wsnos genhadol nhw a hefyd fydda i ag ella ambell un yn dod ym mis Rhagfyr hefyd i wneud y gwasanaeth cael rola. Felly mae hynna'n exciting braf iawn cael dod yn ôl. Ond da ni gyd yn gweithio yn Iwerddon, tua o'r kind of gorllewin lawr i'r de. Dyna kind of lle da ni o Golwy i Corc. Mae 5 ohonyn ni yn gweithio. Felly dwi'n Golwy fel
a rhan fwyaf o'r chi'n gwybod, really. Ond na i adael iddyn nhw ddeud lle maen nhw a rhannu chydig bach am beth sydd yn digwydd yn lle maen nhw'n gweithio a jyst rhoi chydig bach o flas i chi. So, na i roed y meic i Naya. Dwi wedi trio dysgu chydig bach y Gymraeg iddyn nhw. So, gyda i weld sy'n mae hyn yn mynd drwy'n. Dwi'n meddwl mae Naya nervous. Hi. My Welsh is not working. I'm sorry. But it is nice to be with you all. So I'm Naya. I am Eileen's relay worker in Galway, one of the two. And I'm with the University of Galway. Their society is called Docus. And they're putting on a new series of evangelistic talks on campus. So it'd be great if you could pray for inviting students to those that people would be interested, and for the committee to just work well together in putting those talks on. So, yeah. Diolch. Hello. Mary dwi'n byw in Galway. Diolch yn fawr. That's it. But yeah, so in Galway we just set up a new Christian union in the other university there. So it's called ATU Galway. And it would be really nice if you guys could pray, especially just that the Lord brings more Christians that are solid in the faith to set up and establish a committee. Because right now we just currently have one student who's carrying a lot of the weight, so that we could have more who know the Lord, who love the Lord, who want to serve him and reach students. And that can be an encouragement for that one student and support her a lot in the work. So, diolch yn fawr. What was it? Bore da? Is that right? Alessia dwi. I am a staff worker like Eileen, but in Limerick, so that is the southwest of Ireland, and I work with two universities, but 3 Christian unions, because there's been a new Christian Union Society that was set up in the Art College in Limerick, which was really exciting because one of the students who goes to the Christian Union is from the Art College, and she even said, I don't know if art students would be interested to talk about Jesus. But the first event they did was a paint party on the theme of hope, and non-Christians came along and shared what they think about hope, and the Christian students shared where they find their hope, and even the president of the society's union came by, and that was really just so random and unexpected, and such an answer to prayer. So it's clear to see that God is at work in the universities, especially in Limerick. So just pray particularly for this Art College new Christian Union, and that God would continue to bring students to himself through that, and that the committee would be strengthened as well, because they're a bit of a smaller CU compared to the other university, and they're a bit just lacking in confidence maybe. So just pray that the Lord would strengthen them, and that they would continue to be just encouraged and excited in their mission. Diolch. Bore da. Tawani dwi. Dimbo Cork. Down in the south of the country. That's all I have except for the first line of Chlanner Fad. I love that. Thank you. Yes, so I'm also a staff worker along with Alicia and Eileen. I work with 2 universities down in Cork. There's a kind of bigger university, a lot more kind of art students and the kind of educational vibes around them, University College Cork. And then I work with another smaller university with more science and engineering courses called Munster Technological University in Cork. So it's 2 very different CUs. UCC, the first one, kind of a bit bigger. There's like 15 people on committee. They're uber organized, and they kind of have everything going, and which is really good. But also you want to pray that they don't just become formulaic and they don't lose the heart of it. You hope that they remain passionate about getting out into evangelism and spreading the word on campus. But then MTU, the smaller university, they're a much smaller CU. Again, there's only 4 on committee, one of which only joined last month, which was really good. But it's a kind of growing university. They have almost like double the numbers they had. They had like 6 last year. Now they have like 12 kind of coming regularly. So please pray for them that they would, I suppose, just really enjoy being a community as well as being a missional community. They're very introverted CU. There's a lot of really quiet people, especially on committee. So pray that they would just not be that they'll be fearless as they go out on campus, that they'll be missional with what they do with their lives, and they'll really enjoy just coming together.
So yes, diolch. Diolch yn fawr iawn. So nice to hear you share about the share with my church family. Oh, I'm going to cry. I cry all the time. My church family here. Ond, just i rannu am rwla arall, felly mae... so, lle da ni'n cyfro, so mae'r genod yma, y ddwy ma nhw'n gweithio hefo fi yn Galway. Da ni hefyd yn teithio fyny Sligo, sy'n tua 2 awr, really. A chydig bach da mynd lawr i Aberystwyth o fama. Bod mae'r lôn yn haws i fyny Sligo, wrth gwrs. Yn meddwl bod hynna mor ffynnu. Ond ie, so mae yna waith yn digwydd yn Sligo. Lle mae hwnna chydig bach o wahanol, lle mae yna undeb Gristnogol rhywsyd yna, mae fwy bod yr caplaniad a'r gweiniddogion yn ei gefnogi fo, propio fo fyny. A mae myfyrwyr rhywsyd jyst yn dŵad. Ond mae yna chydig o newid yn digwydd ar hyn o bryd, lle dwi'n meddwl mae'r myfyrwyr fwy isio gwneud pethau hynna. Mae 3 myfyriwr sy'n eitha cyn. Felly, da ni wedi bod hefo nhw, nath ni fynd i wneud yr dirnod societies i balli. A do'n am lot societies yna rili, dwi'n meddwl rhyw 12 neu fath. So oedd eitha braf cael trio siarad efo bobl, nath i gael sgyrsio da. Felly, mae'n... Sori, gwthio rhywbeth. Gobeithio fydd yna rhywbeth yn tyfu yn fanna. Mae'n chydig bach yn anodd achos bod ni'n bell i gefnogi. Ond mae Zoom yn beth dadlu, so cael cyfarfod Zoom hefo chydig o'r myfyrwyr wrsos nesaf. Ond jyst ar y cyfan, jyst i ddeud o'r hyn sy'n digwydd yn Werddon, da ni jyst i cael yn annog gymaint be mae Duw yn neud, a sy'n mae Duw yn ateb gweddia. Dwi'n crio eto, ond sy'n mae Duw yn ateb yn gweddia ni fel tîm, a sy'n mae pobl fatha chi'n gweddio. A mae'r... Dwi'n creu. Fatha yn ATU Galway, mae yna lot o weddio wedi bod am fanna, a mae'n hyfryd gweld myfyrwyr yn dŵad ac yn cyn ac yn ei cyfarfod cyntaf yna 2 bendant myfyrwyr yna ddim yn Gristnogion. Ac oedd o jyst yn braf cael rhannu yr efengil a deud mae croeso i chi ddod yma i weld be mae Cristnogaeth amdan, basically. So mae'n braf gweld hynna. Wedyn, so mae hwnna'n undeb Gristnogol newydd sy'n dechrau, undeb Gristnogol newydd yn Limerick, mae'n newydd yn Nilyn, yn rhywle arall, Tala. Where's Tala? Is that Dublin as well? Yeah. A wedyn hefyd, fyny Letser Kenny yn Donegal, mae'n undeb Gristnogol di ail ddechrau am fanna. Da ni'n gobeithio gweld rhywbeth yn dechrau ar Athlone. Felly mae yna lot o beth yn digwydd. A hefyd yn y capeli, da ni'n gweld pobl yn dod i'r capeli ac efo diddordeb. Felly, mae Duw yn da. So, a ddim crio. Criach bod fi'n hapus, da. So, mae'n hyfryd gweld sut mae Duw yn bendithio. Ond diolch yn fawr i chi am weddio, da ni'n gwerthfawrogi lot. Diolch yn iawn i ti. A diolch yn iawn i chi gyd hefyd. Nawn ni gael amser i weddio am rei o'r pethau yna. Ac mae'n hyfryd cael clywed yr anogaeth yna a cael eich cefnogi chi mewn gweddi yn y gwaith. So dowch i ni weddio. O Arglwydd Sanctaidd, Duw mawr a holl y lluog wyt ti. Duw sydd yn llywodraethu dros y cread cyfan. Ac felly, da ni yn rhyfeddu y gallwn ni trwy waed Iesu Grist ddeud yn bod ni yn cael yn uno yn un corff. Ac Arglwydd yn braint ni ydy cael y gweddio am y gwaith arbennig yna rydyn ni wedi clywed amdano fo ymhlith myfyrwyr yn Iwerddon. Da ni diolch i ti am bob un sydd wedi rhannu chydig bach rwan am y gwaith rwyt ti wedi wneud yn ei bywyd nhw, a da ni'n gweddio byddi di ni cynnal nhw wrth iddyn nhw fod ynglyn ar y gwaith yma yn y gwahanol ardaloedd yn gweithio hefo gwahanol fyfyrwyr. Da ni wedi clywed nifer o geisiadau gweddi yn deud Arglwydd, da ni isio i ti fod yn cefnogi ac yn cynnal ac yn uno y pwyllgorau ar undebau Cristnogol. Nifer ohonyn nhw yn fach, ella yn teimlo, yn ofnus. Da ni'n gweddio byddi di trwy dysbryd glân yn ei gwneud nhw'n hy i rannu y newyddion bendigedig sgynnon ni am Iesu Grist ymhlith i cyd fyfyrwyr. Da ni diolch i ti, Arglwydd, am yr undebau Cristnogol newydd sydd wedi cael ei sefydlu yn Sligo ac yn Nghorc ac yn Nilyn a'r llefydd eraill oedd Elin yn ei crybwyll. Arglwydd yn gweddi ni ydy byddi di'n defnyddio yr sefydliadau yma, yr grwpiau yma o dy bobl di, mwyn bod yn oleini i Gristnogion, goleini allan o'r Cristnogion i ganol y myfyrwyr yna.
Da ni diolch i ti am y gwaith yn Galway, yng Nghorc, yn Limerick hefyd, ac yn gofyn arglwydd y byddi di yn agor y ffordd fel bod Cristnogion yn gallu cael y sgyrsiau yna hefo i pobl maen nhw'n rhannu tai efo nhw, pobl maen nhw ar yn un cyrsiau nhw, a gallu deud am y gobaith bendigedig yn Iesu Grist, yr ydym ni wedi bod yn canu amdano fo bore yma. Felly eniniad rhodd o'i thineb arglwydd wrth benderfynu be i wneud, be i beidio wneud, pa weithgaredd i fod yn rhan ohono fo. Ac arglwydd yn y cyfan, da ni'n gofyn y byddi di'n uno yr saint yn yr cyd-ddeheu yna am i ti fod ar waith, am i ti ddangos dogoniant wrth i bobl o'r newydd. Nid yn unig clywed y newyddion da am Iesu Grist, ond ymateb mewn ffydd a profi yr hyfrydwch yna o allu deud bod nhw'n blant i Dduw oherwydd gwaith yr ysbryd ynddyn nhw. Arglwydd, da ni'n diolch felly am y cyfan yr ydym ni wedi glywed, am yr anogaeth sy'n yna am dy waith di yn Werddon, fel ac mewn rhannau eraill o'r byd. Arglwydd trigar ha. Felly, gna i ni fod yn ysu fwy fyth am dy nabod di ac am dy weld di ar waith. Wrth i ni feddwl am dy waith di'n rhyngwladol, da ni arglwydd yn ymwybodol y bydd Dafydd yn mynd i Ewrop yn ystod yr wsos nesaf. Da ni'n gweddio byddi di'n ei fendithio fo ar casgliad o eglwysi ac arweinwyr fydd yn dod at ei gilydd i dderbyn o'i weinidogaeth o. Rhodd o'i thineb, rho eneiniad ar dair, fel bod dyweision di yn cael ei bwydo, yn cael ei cyfnerthu trwy waith yr ysbryd. A da ni'n gweddio am ddiogelwch i Dafydd wrth iddo fo deithio, wrth iddo fo ddychwelyd yn ôl ato ni, ac y byddwn ni'n cael yn annog wrth glywed am dy waith di yn Albania. Arglwydd, da ni hefyd yn gweddio am yn gilydd. Da ni'n gwybod fel teulu'r eglwys am rai sydd mynd trwy gyfnodau anodd, a da ni'n gweddio byddi di ysbryd sanctaidd trwy dy weinidogaeth yn dod â cysur, yn dod â hyd yn oed llawenydd yng nghanol cyfnodau tywyll, a'r cyfan trwy yn tywys ni at yr heddwch yna sydd i gael trwy waed Iesu Grist. Derbyn yn clod a'n mawl ni felly. Parhau fendithio ni yma wrth i ni addoli. Parha arglwydd i'n gwneud ni'n debycach i dy fab Iesu Grist, mwyn i ni oleio, mwyn i ni ddisgleirio yn y byd anghennus yr ydym ni'n byw yn efo. Clyw yn gweddi ni felly rhagora ar yr hyn yr ydym ni yn gofyn i ti, mwyn i ti gael y clod ac i eglwys di gael y fendith yr ydym ni yn dymuno, ond ddim yn ei heiddi o gwbl. Clyw yn gweddi ni felly, wrth i ni ofyn y cyfan trwy Iesu Grist yn ceidwad. Amen. Hyfryd, diolch yn fawr iawn i chi. A dwi'n deud diolch i Debs eto am gyfieithu, achos dwi'n siŵr bod o yn lot o waith meddwl a siarad ar un pryd. Dwi'n falch na nid fi sy'n gorfod gwneud. Da ni am gael yn darlleniad rwan. Mae'r darlleniad yn dod o Filipiaid penod 2. Fydd yr adnodau i fyny ar y sgrin yn Gymraeg, a mae Gwenno am ddod i ddarllen o'r gair i ni. Filipiaid 2:1-16, diwod. Felly, os oes gennych yn Rhist unrhyw symboliad, unrhyw apel o di-cariad, unrhyw gymdeithas trwy'r ysbryd, os oes unrhyw gynhesrwydd o thysturi, cyflawnwch fy llawenydd trwy fod o'r un meddwl a'r un cariad gennych at eich gilydd, yn unfryd ac yn unfarn. Peidiwch â gwneud dim o gymhellion hunanol nac o ymffros gwag, ond mewn gostyneiddrwydd bydded i bob un ohonoch gyfrif y llall yn deilingach nag ef ei hun. Bydded gofal gan bob un ohonoch, nid am eich buddiannau eich hunain yn unig, ond y fuddiannau pobl eraill hefyd. Amlygwch yn eich plith eich hunain yr agwedd meddwl honno sydd yn wir yn eiddo i chwi yn Rhist Iesu. Ei fod ef ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth i'w gipio, ond fe'i gwacaoedd ei hun gan gymryd ffurf ceithwas a dyfod arweddynol. O'i gael ar ddull dyn, fe'i darosynodd ei hun gan fod yn ifydd hyd angau, angau ar groes. Am hynny, tra dyrchafodd Dduw ef, a rhoedd o'r enw sydd gyrwch pob enw, fel wrth enw Iesu y plygai pob glin yn y nef, ac ar y ddeiar a than y ddeiar, ac y cyffesau pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd, gogoniant Duw Dad. Gan hynny fy nhyfeillion anwyl, fel y buwch bob amser yn ifydd, felly yn awr, nid yn unig fe pe bawn yn bresennol, ond yn fwy o lawer gan fy mod yn absennol,
Gweithredwch mewn ofn a dychryn yr iachawdwriaeth sy'n eiddo i chwi. Oblygyd Duw yw'r un sy'n gweithio ynoch, i beri chwi ewyllysio a gweithredu i'w amcamnion Dionys ef. Gwnewch bopeth heb brwgnach nac ymryson. Byddwch yn ddifau a di-ddrwg, yn blant di-nam i Dduw yn hanol cenhedlaeth wirgam a gwrthnysig, yn disgleirio yn ei plith fel goliadau yn y byd, yn cyflwyno gair y bywyd. Felly, byddwch yn destun ymffrost i mi yn udd Crist, na fi mi redeg yr as yn ofer, na llafurio yn ofer. Diolch yn fawr iawn. Dyma'r darlleniad gawson ni yn y grŵp dynion, wsos dwytha, ac mae o'n hyfryd. Yn yr hyn yr ydym ni'n weld o waith Duw a be mae o'n ei olygu i Gristnogion yn ymarferol yn y ffordd maen nhw'n byw, yn y ffordd maen nhw'n ymwneud a'i gilydd. Fel mae rhai ohonoch chi'n gwybod, mi nathon ni symud tŷ yn gymharol ddiweddar. Ac wrth gwrs, pan ydych chi yn symud tŷ, mae yna lot o waith i wneud yn does. Lot o dasga digon diflas, deud y gwir. Ac un o'r tasga diflas gawson ni oedd mynd trwy focsys oedd wedi cael ei storio ers blynyddoedd, edrach i weld be oedd yn y bocsys hynny, a penderfynu oedden nhw'n cael dod o Lansanan i Fangor, neu oedden nhw'n mynd i'r dump, neu ailgylchu. A mi fuon ni'n gwneud hynny. Mi fuodd Gwenno'n gwneud rhan fwyaf honno fo tegwch. Ond un o'r tasga y bys i yn ei wneud hefo Gwenno oedd nathon ni ffeindio bocs o hen waith ysgol. Gwaith ysgol Gwenno a ngwaith ysgol i. Gwaith ysgol cynradd. Iawn? Ac felly oedden ni'n gorfod penderfynu, oedden ni isio symud stori o'n i di sgwennu yn 6 oed, storio fo a'i gadw fo i'r genhedlaeth nesaf, neu o'n i'n mynd rybys a'i daflu fo. Gewch chi gesio be nes i ddeud, ond mae rai fi ddeud, sori mam, maen nhw gyd di mynd ebyn un. Ond wrth ddarllen, nifer o'r llyfrau yma oedd yn dangos fy ngwaith ysgol i, mi nes i gael yn atgoffa o un gwyn gyson oedd gan athrawon amdana i pan o'n i fod i wneud gwaith creadigol. A'r gwyn oedd bod fi'n llawer rhy gryno pan o'n i'n sgwennu pethau. Ac dos gynna i ddim esiampla wan achos maen nhw gyd wedi cael eu hailgylchu, ond dwi'n cofio darllen rhai o'r straeon yma, ac allai ddychmygu mod i wedi darllen, mod i wedi sgwennu stori 7-8 oed. Stori ella'n deud, dyma be fi eisiau wneud yn ystod y gwyliau. A fes fo'n rhywbeth tebyg i, nathon ni fynd i Fangor at 9 at 7. Oedd taid yn darllen lot yn y stydi, nath i fwrw glaw y diwedd. Oedd yn stori wir, o'na elfenna gwir yn y stori, ond fysach chi ddim yn deud bod yna lot o greadigrwydd. Does na ddim cyfoeth be yn union na ddigwydd wedi ei gynnwys. Una'n deud lot am ynghymeriad i o bosib. Ond, weithiau, da ni'n gallu colli cyfoeth be sydd wedi digwydd. Colli hyfrydwch yr ymwneud sy'n rhwng pobl a'i gilydd, yr ymwneud sy'n rhwng Duw a'i bobl wrth i ni feddwl am yr efengil hefyd. Da ni'n gallu berwi pethau lawr i fformula. Ond wrth i ni wneud hynny, da ni'n colli rhywbeth pwysig iawn iawn o'r cyfoeth, yr hyfrydwch sydd yna i ni yn yr efengil ac yn y Beibl. Ond pan ydym ni'n troi at y Beibl ac yn darllen yr hyn sydd gan air Duw i ddeud wrthyn ni, diolch byth, does na ddim diffyg, does na ddim prinder. Mae pwy ydy Duw a sut mae Duw wedi gweithredu yn cael ei weld yn ei gyfoeth yn yr hyfrydwch arbennig ydym ni'n gael wrth weld y gwahanol ffyrdd yma Duw wedi ac yn ac am weithio y mywyd i bobl. A dros yr chydig syliau dwytha yma, da ni wedi bod yn edrych ar adnod gyfarwydd sydd ar ddiwedd llythyr Paul at y Corinthiaid. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân
fyddo gyda chwi oll. Ac fel dwi wedi deud yn y siliau cynt, da ni'n gallu edrych ar y geiriau yna a dweud, o ia, dwi'n gwybod beth o, a symud ymlaen yn sydyn. Ond mi fysa ni ar yn collad os nad ydyn ni'n meddwl, be mae gras ein harglwydd Iesu Grist yn olygu'r Cristion. I ni dreulio amser yn myfyrio am gariad rhyfeddol Duw ato ni, ynom ni a thrwom ni. A bore yma, da ni am dreulio peth amser yn ystyried y cymal ola, sef cymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll. Os da chi'n meddwl am gymdeithas pêl-droed Cymru? Os da chi'n meddwl am gymdeithas yr iaith Gymraeg? Mae'r gair cymdeithas yn awgrymu grŵp o bobl wedi dod at ei gilydd i amcan penodol. Hefo bwriad arbennig sydd yn uno pawb sydd yn rhan o'r gymdeithas honno. Mae'n gallu bod yn chydig o help i ni drio meddwl am gymdeithas yr ysbryd glân, ond dim ond chydig ydi o. Ond mae o'n disgrifio yr hyn sydd yn digwydd pan mae'r ysbryd glân yn dod a ni at yn gilydd. Thomas Charles yn sôn am gyd-deithio, cyd-feddwl, cyd-farnu, cyd-garu, cyd-wneud pob peth. Ac felly, mae Paul yn fama'n dweud, dwi isio i'r ysbryd glân ddod â chi at eich gilydd a creu chi yn rhywbeth sydd wedi uno yn pwy ydych chi, yn be ydych chi yn gobeithio amdano fo ac yn bwriadu i fod. Mae'r gair cymdeithas, neu'r gair Cymraeg cymdeithas, yn dod o air Groeg koinonia sydd yn awgrymu eto partneriaeth rhwng pobl sy'n rhan o'r un fenter. Felly, be ydy cymdeithas yr ysbryd glân, neu, os da chi'n darllen hen gyfieithiad, cymundeb, fysa fo fellowship yn Saesneg. Wan, mae'n debyg bod yr arbenigwyr Testament Newydd, yr esbonwyr, ddim yn hollol glir ar be mae Paul yn cyfeirio ato fo. Mae'n gallu bod yn un o ddau beth. Un ydy y gymdeithas, yr uniad neu'r berthynas y mae'r ysbryd glân wedi wneud rhwng pobl fyw a Duw, y gymdeithas honno, a gwaith yr ysbryd glân yn ei bobl, neu y gymdeithas y mae'r ysbryd glân wedi greu rhwng pobl fyw a'i gilydd. Mae o'n dibynnu ar be maen nhw'n feddwl sydd yn digwydd yng nggramadeg yr adnod, ond dwi'n mynd i ddeitha chi, sy'n angen i ni fod yn arbenigwyr Groeg. Da ni, bore yma, yn mynd i ystyried y ddwy wedd o gymdeithas yr ysbryd glân. Sut mae Duw trwy'r ysbryd yn ymwneud â ni ac yn profi'r gymdeithas yna rhwngtha ni a'r drindod, ac yna, yn ail, mi fyddwn ni'n edrach ar waith Duw trwy'r ysbryd glân yn plith ni fel corff, fel eglwys. Y gymdeithas hyfryd yma, mae'r ysbryd glân yn ei chreu, yn ei chynnal ac yn ei harwain. Da ni'n mynd i wneud hynny wrth daflu cipolwg hefyd ar Filipiaid 2 gafodd ei ddarllen yn gynharach. Felly os gai eich annog chi i droi'ch meddyliau nôl at Filipiaid 2. Filipiaid 2. Tybed be oedd wedi'ch taro chi am y darn cyfarwydd yma? Wel, yn amlwg, mae Paul yn gwneud pwynt penodol ymarferol yn dydy. Mae o'n deud wrth Gristnogion Philippi, dwi isio i chi fod yn oslyngedig. Wan, tasa Paul yn sgwennu i lythyrau fel o'n i'n sgwennu yn storis yn 7 oed, dyna fysa fod i wneud. Byddwch yn oslyngedig y diwedd. Ond nid dyna mae o'n wneud, diolch byth. Mae o'n sôn am beth sydd yn wir i'r Cristnogion oherwydd gwaith Duw yn nhw'n barod. Wedyn, da ni'n cael yr adran arbennig yna, lle mae o'n deud, sbiwch ar Iesu Grist. Sbiwch pa mor wych ydy Crist fel yr esiampl enfawr o ostyngeidrwydd. Yn dod o'r gogoniant
i wisgo yn cnawd ni wrth ddod yn gyflawn ddyn, ac yna yn bod mor ifydd, yn bod mor ostyngedig nes bod brenin y brenhinoedd yn fodlon mynd i groes Calfaria, mewn i fuddod i'w dad yn mwyn ni. Ac yna mae o'n datblygu'n fawl, yn dydy? Lle mae o yn sylweddoli, nid yn unig bod Crist wedi darostwng ei hun ar y groes, ond y bydd o'n cael ei ddyrchafu. Yn wir bod o wedi cael ei ddyrchafu'n barod, ac un dydd y bydd pob glin yn plygu i Iesu Grist, i gyffesu fo yn arglwydd gogoniant Duw Dad. Ond, wrth i ni ddarllen a gwrando ar yr adnodau, nathoch chi sylweddoli sut yr oedd Paul yn cyfeirio at be mae Duw eisoes wedi wneud y mywyd y Cristion. Gai dynnu'ch sylw chi at rhai adnodau yn y darlleniad. Adnod 1, mae o'n sôn am fod yng Nghrist, sydd yn derm Testament Newydd eithriadol o bwysig a chyfoethog. Os ydym ni wedi credu yn Iesu Grist, os di Duw ar waith yno ni, da ni bellach yng Nghrist. Mae yna ryw berthynas ysbrydol hyfryd wedi digwydd. Eto, adnod 1, mae o'n sôn am gymdeithas trwy'r ysbryd, yr un gair eto yn y Groeg Koinonia. Neidio ymlaen chydig adnodau i adnod 11, mae o'n sôn am iachawdwriaeth sydd yn eiddo i ni. Adnod 12, bod Duw yn gweithio ynom ni, fel bod be da ni yn dyheu amdano fo, be da ni yn ewyllysio wedi newid, ac yna yn adnod 15, bod ni yn blant di-nam i Dduw. Wan, tasach chi jyst yn cymryd y cyfeiriadau yna, mae o'n ddatganiad syfrdanol o be mae Duw wedi wneud yn barod y mywyd y Cristion. Y Cristion oedd fel pawb ohonan ni naturiol yn bechadur, yn bell oddi wrth Dduw, ddim hefo unrhyw fath o ymlyniad tuag at yr un sydd wedi greu o, ond trwy waith syfrdanol Duw ynom ni, mae yna rhywbeth wedi digwydd yn does. Lle oedden ni unwaith yn elynion, da ni trwy waith Iesu Grist ar y groes, a trwy waith yr ysbryd glân ynom ni, bellach yn blant di-nam i Dduw. Mae achubiaeth, mae iachawdwriaeth yn eiddo i ni. A dyma lle da ni'n gweld bod yr ysbryd glân wrth fod ar waith yno ni, ac wrth gwrs mae'r ysbryd glân yn rhodd gan yr arglwydd Iesu atgyfodedig i'w bobl, mae'r ysbryd glân ynom ni yn gwneud y gwaith arbennig yma i, fel mae un diwynydd yn ei egluro fo, pontio rhwng be mae Iesu Grist wedi wneud a'n profiad ni rwan. Neu drio esbonio fo fel hyn. Da ni yn gwybod, gobeithio, bod gwaith achubol Duw, sut mae Duw yn gallu cymodi, sut mae Duw yn gallu madda ac achub chi a fi o ddinistr pechod a barn dragwyddol Duw. Mae o'n gwneud hynny trwy fab Iesu Grist, yn dydy. Yn dod ac yn marw ar y groes Calfaria. Mi nath o hynny go iawn. Mewn hanes ar gyfnod arbennig yn Jerusalem. A pan da ni'n darllen am hanesion y groes yn y Testament Newydd, mae o'n hanes mi ddigwyddodd o i berson go iawn. Ond mae'r Testament Newydd yn esbonio wrthon ni bod y digwyddiad hanesyddol yna yn nhrefn Duw yn gallu effeithio chi a fi heddiw, bod na 2000 plus o flynyddoedd o fwlch. Sut da ni'n gwneud synwyr o hynny? Mae Duw wedi trefnu, mae Iesu Grist wedi gweithredu yn cymryd y gosb yn lle ni, a mae'r ysbryd glân yn pontio. Un diwynydd yn deud fel hyn, ac eith Debs brec bach achos yn Saesneg mae o. The Holy Spirit bridges the gap in space and time between the actual accomplishments of our Lord Jesus Christ and his saving ministry at the present time, in which God justifies sinners
and transforms them into saints. Heb yr ysbryd glân, mi fysa Iesu Grist wedi gwneud rhywbeth 2000 o flynyddoedd yn ôl, ond be fysa gynno fo i wneud dan bywydau ni? Mae'r ysbryd glân yn uno ni a dod ar hyn mae Crist wedi wneud ar y groes yn uniongyrchol, berthnasol, yn syfrdanol berthnasol i chi a fi. Fel bod ni, dwi wedi bod yn Jerusalem, dwi ddim yn gallu siarad Aramaeg na Hebraeg, ond mi allai i ddeud trwy ffydd oherwydd gwaith yr ysbryd glân yno ni, mae Iesu Grist yn geidwad i mi. Mae o'n arglwydd ar fy mywyd i. Fel yr hen emyn plant ella, na reina chi'n gyfarwydd â hi. Rwy'n canu fel canar aderyn yn hapus yn ymyl y llu, a dyma sy'n lloni fy nodyn, fod Iesu yn geidwad i mi. Dyna mae'r ysbryd yn ei wneud. Dod â y gwaith tu allan i ni mae Iesu wedi wneud ar y groes, a dod â fo yn uniongyrchol, berthnasol, yn fywiol felly i ni. Pa mor rhyfeddol ydy hynny? Bod ni'n gallu deud bod ni'n perthyn i Iesu Grist a bod o yn perthyn i ni, a na'r ysbryd glân sydd yn sicrhau yr uniad yna. Fel bod pob peth sydd yn eiddo i Grist i ddod trwy ffydd a trwy'r ysbryd glân yn eiddo i ni. Mae yna ran yn y Testament Newydd arall sydd nid yn unig yn deud bod yr ysbryd glân yn uno ni ar arglwydd Iesu, ond bod gynno ni gymdeithas hefo'r tad, y mab a'r ysbryd glân trwy waith yr ysbryd. Os awn ni mlaen i'r adnod nesaf, 1 Ioan 1:3. Ioan yn egluro am waith yr apostolion, yr hyn yr ydym wedi weld a'i glywed, yr ydym yn ei gyhoeddi chwi hefyd, mwyn i chwythau gael cymundeb, neu'r un gair, cymdeithas a ni. A sylwch, ac yn wir, y mae ein cymundeb ni gyda'r tad a gyda'i fab ef, Iesu Grist. Os da chi'n credu yn yr arglwydd Iesu, os di'r ysbryd glân yno chi, mae gennych chi berthynas fywiol, dragwyddol hefo Duw. Y Duw tragwyddol hwnnw sydd wedi creu ni i gyd, sydd wedi creu yr holl greadigaeth ac yn cynnal y cyfan o ddydd i ddydd. Wel, mae be dwi newydd ddeud yn syfrdanol, yn dydi? Ond da ni'n clywed y pethau yna, da ni'n meddwl, o ia, da ni'n gwybod. Ond dyma be mae'r ysbryd glân yn ei sicrhau, bod Duw a ni yn cael yn uno yn y ffordd wych yna. Achos bod Duw wedi dod i drigo yno ni trwy'r ysbryd glân. A nid yn unig bod o'n gwneud hynny ar y cychwyn pan nathon ni ddod i gredu, pan nathon ni ediferhau a troi at Iesu Grist i ddechrau, ond mae o'n barhaus yno ni, yn sicrhau bod gras a chariad a maddeiant a nerth, yr hyn mae'r arglwydd Iesu wedi ennill i ni yn llifo ato ni o ddydd i ddydd. O'n i'n sôn rai wythnosa nôl am chybod y goedan oedd wedi cael ei thorri lawr ger Hadrian's Wall, Sycamore Tree? Gap? Sycamore Gap Tree. A gymaint o pobl yn drist achos bod y goedan yma wedi diflannu. Mae'r gwreiddiau dal yna, chi'n gwybod hynny? Mae'r bonyn, y stwmp dal yna, ond mae'r goedan wedi marw. Pam? Achos mae'r cyswllt allweddol rhwng y ddau ran wedi mynd. Yr ysbryd glân, os liciwch chi, di'r cyswllt allweddol rhwngtha ni a'r arglwydd Iesu. Yn sicrhau bod ni yn parhau mewn perthynas a'r arglwydd Iesu ac yn derbyn o'i fendithio nhw ddydd ar ôl dydd. Pan fyddwn ni yma yng nghanol y byd syrthiedig hwn ac yna wrth gwrs yn sicrhau y byddwn ni yn y diwedd yn dod at Grist yn rhagwyddoldeb ac yn cael mwynhau y tragwyddoldeb hwnnw yn ei weld o wyneb yn wyneb. Adnod arall yn sôn am sut mae'r ysbryd ar waith yno ni. Rhufeiniaid 8. Y mae'r ysbryd ei hun yn cyd-dystiolaethu a'n hysbryd ni ein bod yn blant i Dduw.
Ac os plant, etifeddion hefyd, etifeddion Duw a chyd etifeddion a Christ, os yn wir yr ydym yn cyfranogi o'i ddioddefaint ef mwyn cyfranogi o'i ogoniant hefyd. Yr ysbryd glân sydd yn cadarnhau ni bod ni'n blant Duw, a nid just plant Duw, etifeddion Duw, a chyd etifeddion a Christ. Yr hyn yma Christ yn ei fwynhau yn ei berthynas efo'r tad a'r ysbryd glân. Da ni'n cael yn tynnu mewn i hynny. Da ni'n cael yn tynnu mewn iddo fo rwan, ac mae'r profiad hwnnw i fod yn gynhaliaeth, i fod yn llawenydd i ni, fel oedden ni'n clywed yn stori plant am bod cariad yn ffrwyth yr ysbryd glân. Wan, cyn symud at yr ail bwynt yn sydyn, dwi eisiau trio darlun efo chi, a dwi'n ymwybodol, na i roed yr cafiat yma. Mae darluniau o'r ysbryd glân yn aml ddim cweit yn gweithio. Iawn? Ac bosib bod hwn ddim cweit yn ei le. Yn enwedig chi sydd hefo cefndir meddygol, gewch chi ddod ata fi wedyn i'n nghywiro fi. Ond i ryw radda, pan da ni'n meddwl am waith yr ysbryd glân yno ni rwan, mae o'n debyg i'r ffordd y cafodd gwaith pacemaker i ddisgrifio i fi. A dyma lle mae'r meddygon yn cael yn nghywiro fi nes ymlaen. Mae pacemaker y ddyfais yn cael ei roed mewn yn rhywun i regulatio sut mae'r galon yn curo. Mae o yna trwy'r amser, a mae o'n gweithio trwy'r amser. Dwi'n gwybod bod rhaid i pacemakers gael batteries. Tasa bateri ddim yn gweithio, fysa'r pacemaker ddim yn gweithio. Felly mae o yna trwy'r amser yn gwarchod bod y galon yn gwneud be mae'r galon i fod i wneud. Os di'r galon mewn rhyw ffordd ddim yn gweithio yn y ffordd mae fod i weithio, mae'r pacemaker o be dwi'n ddallt yn cicio mewn ac yn rhoi rhyw fath o sioc i sicrhau bod y galon yn gweithredu yn y ffordd briodol. Mae'r Beibl yn deitha ni bod yr ysbryd, os da ni wedi credu yn Iesu Grist, mae'r ysbryd ynom ni, yn byw yno ni ac yn gweithio yno ni trwy'r amser. Hyd yn oed os nad ydyn ni'n ymwybodol o hynny. Mae'r ysbryd wastad ar waith yn sancteiddio ni, yn gwneud ni'n debycach i Iesu Grist. Ond weithiau, mi fydd yna gyfnodau'n dod lle da ni'n cael sefyllfaoedd anodd ofnadwy. Lle da ni yn dyheu am gysur. Ac yn y cyfnodau yna, mae'r ysbryd glân sydd eisoes yn gweithio i ni'n cicio mewn ac yn rhoi i ni gysur arbennig. Yr ysbryd sydd wastad ar waith yno ni ydi o, ond mae o, os liciwch chi'n cicio mewn i action, ac yda ni yn gallu dweud, mae hwnna'n felys. Mae yna rhyw adnod yn dod i'n co ni, neu rhyw wirionedd, neu lle bod o'n gweithio wrth i Gristion arall siarad efo ni a dweud, ti'n gwybod bod chdi'n blentyn i Dduw? Ti'n gwybod bod chdi wedi cael maddeuant? Ti'n gwybod bod chdi'n diodda yn y cnawd rwan, y byddi di'n ddiogel hefo yr arglwydd Iesu am dragwyddoldeb? A mae'r cyfan yn cael ei roed i ni yn rhodd gan Iesu Grist mwyn yn parhau i'n cynnal ni yn y gymdeithas ono, y gymdeithas hefo Duw sydd yn dad mab ac yn ysbryd glân. Ond fel o'n i'n deud, nid jyst cymdeithas efo Duw mae'r ysbryd glân yn ei roed, ond cymdeithas ymhlith yn gilydd hefyd, yn sicrhau cariad, bod ni'n cyd-ddeheu am foli a dyrchafu enw Iesu Grist. Bod ni isio i Gristnogion eraill ffynnu a mwynhau sancteiddrwydd a gweld gogoniant Duw mewn ffordd arbennig. Heb yr ysbryd glân, cwbl fysa casgliad random o bobl yn digwydd bod yn cyfarfod yn yr un lle. Ond, wrth i'r ysbryd glân fod ar waith ym mhob un ohono ni'n unigol, mae'r gair yn dweud bod yr ysbryd glân ar waith yno ni yn gyfunol hefyd, yn corporately, yn dod â ni i'r gymdeithas arbennig honno nad ydy i'w chael yn unlla arall. A mae y diwynydd a'r esboniwr Don Carson yn pwysleisio hynny. Eto, brec bach i Debs hefo y dyfyniad yma yn sôn am Fellowship of the Holy Spirit.
We enjoy Christian fellowship with one another because of the Spirit's work in each of us individually and in all of us corporately, turning our hearts and minds from self-focus and sin to adoration of God and a love of holiness and a delight in Jesus and his gospel and teachings. Without such a transformation, our fellowship, our partnership in the gospel would be impossible. Da chi'n ymwybodol o'r cyswllt arbennig yna rhwngthon ni fel Cristnogion? Nid just rhannu diddordeb mewn crefydd ydyn ni. Fel mae cymdeithas hanes yn bobl sydd yn mwynhau yr un teip o beth yn dod at ei gilydd. Mae o'n gyswllt bywiol, ysbrydol, lle mae Duw yn gwneud ei waith yno ni'n unigol ac yno ni fel corff, fel yn bod ni'n tyfu ac yn gallu cyd-lawenhau, yn gallu cyd-ddioddef, yn gallu cyd-ymdeimlo a'n gilydd mewn ffordd arbennig. A'r ysbryd ydy'r awdur, yr ysbryd ydy'r un sydd yn sicrhau parhad y gymdeithas honno. Dychmygwch wan bod fi achos bod fi bron yn 40 yn deud reit, mae rhaid i fi ymuno hefo gym. Dwi'n mynd i ymuno hefo cymdeithas Cadw'n Heini Bangor. Gret. A fysa pobl dweud, syniad da. A wedyn mewn rhyw 2 fis, fysa rhywun dod ati fi dweud, wel, ti'n teimlo well? A bod fi'n dweud, na. Pam ti'n mynd teimlo well? Achos os ni'n dweud, wel, dwi'n mynd i bod yn y gym. Dwi jyst wedi ymuno hefo'r gymdeithas. Mae rhaid bod yn rhan o gymdeithas Ysbryd Glân. Mae'r ysbryd yn gwneud ni ac yn uno ni yn rhan o'r gymdeithas honno, ond mae gennym ni rôl i ymateb i'r arweiniad da ni'n gael yn yr ysbryd trwy'r gair. Ac maen nhw'n arweiniad ymarferol iawn yn ydy. Yn yr darlleniad o Filipiaid 2, mae o'n cynnwys lot o ddatganiadau diwynyddol gwerthfawr, ond mae yna lot o dips ymarferol iawn sut i fod efo'n gilydd. Byddwch o'r un meddwl? Byddwch o'r un cariad gennych at o'ch gilydd? Byddwch yn unfryd ac yn unfarn? Nid pawb yn dweud, wel, dwi isio be dwi isio, ond meddwl, be sydd ora iddo fo? Be sydd ora iddi hi? Sut ydyn ni gyd yn tyfu wrth i ni roi y blaen i'r llall? Dyna waith cymdeithas yr Ysbryd Glân yn dod ar undod yna, yn dod ar peth hyfryd yna i'r golwg. Bydded gan gofal gan bob un ohonoch, nid am eich buddiannau eich unig yn unig, ond am fuddiannau pobl eraill hefyd. Neidio i adnod 14 ymlaen. Gwnewch bopeth heb rwgnach nac ymryson, byddwch yn ddifau a di-ddrwg, yn blant di-nam i Dduw yng nghanol cenhedlaeth, wirgam a gwrthmysig, yn disgleirio yn ei plith fel goleuadau yn y byd, yn cyflwyno gair y bywyd. Meddylwch bod Paul yn deud bod ni'n disgleirio yn y byd pan da ni'n bod yn ostongedig. Bod ni'n dangos rhywbeth neilltuol i'r byd o'n cwmpas ni yn y ffordd da ni'n trin yn gilydd. Nid felly fysa'r byd yn deud na ci. Da chi ddisgleirio trwy ddangos eich hun. Trwy ddeud fi gynta, dwi eisiau cael y sylw, dwi eisiau gwneud be dwi'n gallu wneud a wneith pawb ryfeddu at hynny. Na. Ffordd Crist, gwaith yr Ysbryd Glân, ydy bod ni'n deud Crist sydd flaenaf. Ac yna, da ni'n mynd i fod yn dyheu am weld pobl eraill yn profi bendith. Dwi'n mynd i fod yn meddwl llai ohono i'n hun, meddwl mwy o Grist, ac yn gofyn i'r ysbryd ddyfnhau y cariad sydd genna i tuag at bobl eraill. A dwi'n mynd i orffan, achos dwi wedi mynd ymlaen yn ddigon hir, hefo yr adnodau yma yn Effesiaid 4, sydd yn clymu y cyfan hefo'i gilydd. Gwaith Duw yno ni, gwaith Duw droson ni i ddechrau mae'n ddrwg yna trwy Iesu Grist. Gwaith Duw yno ni yn dod â'r cyfan yn fyw trwy'r ysbryd. Ac yna sut mae hwnna'n gweithio ei hun allan yn ymarferol. Sylwch be mae Paul yn dweud yn Effesiaid 4. Nid oes yr un gair drwg i ddod allan o'ch gennau. Dim ond geiriau da,
sydd adeiladaeth yn ôl yr angen, ac felly'n dwy'n bendith i'r sawl sy'n ei clywed. Peidiwch â thristáu ysbryd glân Duw. Yr ysbryd y gosodwyd ei sel arnoch ar gyfer dydd eich prynu'n rhydd. Bwriwch ymaith oddi wrthych bob chwerder, llyd, digofaint, twrw a sen, ynghyd â phob drwg deimlad. Byddwch yn dirion wrth eich gilydd, yn dyner eich calon, yn maddau eich gilydd, fel y maddeuodd Duw yng Nghrist i chwi. Mae Duw wedi gweithio trwy Iesu Grist ar yn rhannu. Mae Duw yn gweithio trwy ysbryd glân mwyn sicrhau yr cysylltiad, y berthynas glosna rhwngtha ni a'r arglwydd Iesu. Mae o yn gweithio rhwngom ni fel pobl Crist. Da ni, wrth allan y geiriau yma, yn diolch i'r arglwydd am y gwaith mae o wedi ac yn ei wneud. A hefyd yn gofyn am ei help o i sicrhau bod ni'n ymateb i'r hyn mae o yn gofyn i ni i wneud yn y ffordd yr ydyn ni'n trin yn gilydd. Mae'r ysbryd wedi rhoi yr arfogaeth i ni. Mi ydyn ni trwy ffydd yn gofyn am fwy o'i help o ac yna bod ni'n gweithredu yn ôl yr arweiniad mae o wedi roed i ni. Os na rwy'n yma, da chi efo rhywbeth yn ei herbyn nhw. Os na rwy'n yma, da chi'n ymwybodol, da chi di deud neu di trin nhw mewn ffordd angharedig. Dydwch sori. Syrthiwch ar eich bai. Gofynnwch am faddeuant. Ac mae hwnna jyst yn mynd i fod yn un rhan bach o'r gymdeithas gariadus mae'r ysbryd am i chreu yn plith ni. Ac wrth i ni dyfu felly, mi fydd Duw yn cael ei ogoneddu. Mi fyddwn ni'n dystiolaeth i'r byd bod na ffordd ragorach. Bod y newyddion da, nid yn theori ymenyddol, da ni'n ddeud wrthyn nhw, ond bod o'n reality llawn gras a chariad sydd i'w brofi, ia, yn Iesu Grist trwy'r ysbryd glân, ond hefyd yn plith ni, wrth i ni garu'n gilydd, maddau'n gilydd, fel y maddeuodd Duw yng Nghrist i chwi. Clod i'w enw. Amen. A da ni am orffan bore yma wrth ganu emyn sydd yn sôn am yn dymuniad ni fel pobl Dduw, fel Eglwys Iesu Grist, i wisgo arfogaeth Duw ar gyfer ymatab i alwad o. O Eglwys Cod a gwisg darfogaeth di, gwrando alwad Crist y Brenin. Y rhai oedd wan sy'n awr yn dyrfa hi, cryfder Duw sy'n nerthyn byddin, a tharian ffydd a'r gwir o'n plaid, gwrthodwn gelwydd yr un drwg, cans cariad yw'r hyfelgri'r fyddin gref wrth i'n geisio colledig.
dras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fydd o gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.